Wahan mosodeng janani hinai kahamkai sui nakha tabuk togo danai ruknani bagui togo dabai tui ojon khari rwnai som chamos thaisa rwmani yagulo box herka pias thaisa rwkha tai hasing rwkha ta kholobai rwnai kholobai mani yagulo kisa koli rwnai nahadio bwtui kahamkai phranai ekdom muphunai kaham khaiye wahan no muphuna nango tui ranbai kha pere pere buphang mangkha khamsi khamsi engke belai ni mosodeng motomo bo takti khlaisinai mosoyo kha mosobo munkha mosobo hulsinai tabuk pias kuchi kuchi khai rakha tai hasing no grater by grate khaikya mosobo hulbai kya tabuk o je togono moso rwkha tarpore khai pias no kaham kai sapigui rwnai ekdom pias bwtui nongkhorui sapigui rwbai kya hasing bo rwkha tabuk mosodeng no bulnai sapirke bulnai phankait norok ta buldi ekdom mo haike chakhangkai belai no wahan mosodeng thogo nahadi bulbai kha janani.